Jõudsime siia Kepler tracki ülesse. Sealt tulime kuskilt sealt selle pilve seest alt. Ja saime metsapiirist välja. Üleval on väga-väga ilus. Väga lumine. Väga ere. Ja väga ere. Ja kuna all oli niisugune pilv, siis mõtlesime, et täna küll päikseprille vaja pole. Aga näed, eksisime. Ja nüüd siin võitleme lumepimedusega. Aga hirmus ilus on.